Viva! Viva gan Nuäri, viva! Viva Bor Cär, viva! Viva Mur Lual, viva! Ba raar kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Cä ben kä yɛ mi nan cä ruac cä i̱ luäŋ. Bul jathin. Wow. Bul jathin käpɛ. Banɛ raar kɔn diaal. Kɛn ti ci ben. Ca kä joc. Ca kä joc. La ɣɔn tämɛ. Kɛl mɛ wä wä. Kɛl mɛ bä wä bä wä. Ani mi cɛ duŋ kɔn dit bɛl. Kɛl mɛ wä cop gua̱a̱th wee thi̱n ɔ. Ani mi cɛ duŋ kɔn dit bɛl. Ka wurä tämɛ wä kɛn kä duk. Ala wä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ka̱p. Mi ti gua̱a̱th ti thi̱n a gɔ̱rɛ biba. Bor cär biba. Ci jiɔam nan i̱ biɛtdɛ. Ba raar kɔ jiɔk gaat Pul Wäär. Gaat Pul Wäär diɛw kua bä raar. Ka wen rɛy ruɔ̱p wun mi. Wiak kɛ wiak ŋa̱a̱kɛ. Wiak nɔɔkɛ rɛy. Ɛ kä bee. Ɛ kä ci nɛ cuɔp Bor. Ɛ kɛl ci cup. Ca kɛ riɛy. Ca kɛ riɛy. Cikɛ pɛn kä Ambui. Ca kɛ riɛy ɛ Bor cär cɛ kɛ guɔ̱r kɛn diaal. Ɛ mac tɛ piny ba. Ca kɛ näk ɛ näk ŋa̱c. Ci ja̱a̱ŋ kööt ɛ la liac. Wi̱i̱ rɛ ɣän Nuäär bil. Wi̱i̱ rɛ kɔn ciɛ nyan Nuäär. Woo! Kä gɔ̱rɛ tɛth kä lɔaac mi lual. Ɛ Junub a gua̱a̱ go̱o̱r ɛmɔ. Junub a go̱o̱r gua̱a̱, a wä gua̱a̱ go̱o̱r ɛmɔ. Mun ni wä gaatkun gaat Bor cäär. Gaat Mɔn Lual. Jɛn ca la̱r yɔ ca bi lɛ daw. Ca ja̱ŋ tɛy ɛ kɛn. Yɛn ɛ diaal ɛ yɛn ɛ ca ja̱ŋ tɛy ɛ kɛn. Nyuɔ̱th yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö buɔ̱m nuääri. Mäni yɛn ti kɔn nuäär weu. Nuäär weu ca näk kɛ nuäär tul. Woo! lɔcdä piny. A pal pal lɔcdä piny. Raran pal lɔcdä piny. Cäŋ nɛ biɛl da̱ra̱ra̱n kä mɔŋ. A pal cuɛ rɛɛt kä tuk. Yɛn cieŋ a nyin kä diɔ̱k kä ŋuan kä liec. Purpur mi ŋäc malo. Kä li̱n ja̱a̱ŋ mi ŋäc malo. Kä tuɔ̱ŋ kɔc mi ŋäc malo. Kä bil luɔn mi ŋäc malo. Wur ciëŋ a kuɔt mi ŋäc malo. Kä nya panda mi ŋäc malo. Cakɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn a pal col ci jiök purpur. Ni mi ci guny kuliw, ci luk kuliw, ci yul kuliw, ci manawa waliw. Pur tɛlɛ kɔran cäŋ kuan ni nyuur, kuan ni nyuur kɔlɔm. A pal pali lɔcdä piny, daktor pali lɔcdä piny. A pal pali lɔcdä piny, raran pali lɔcdä piny. Cäŋ nɛ biɛl da̱ra̱ra̱n kä mɔŋ. A pal cuɛ rɛɛt kä tuk. Yɛn cieŋ a nyin kä diɔ̱k kä ŋuan kä liec. Purpur mi ŋäc malo. Kä li̱n ja̱a̱ŋ mi ŋäc malo. Kä tuɔ̱ŋ kɔc mi ŋäc malo. Kä bil luɔn mi ŋäc malo. Wur ciëŋ a kuɔt mi ŋäc malo. Kä nya panda mi ŋäc malo. Woo! Haywa biba. Bor Rical biba. Bor Lɔɔkä biba. Doctor Machar biba. Nuɔr kä ŋuan biba. John Luke Baya biba. General Utɔliɛ biba. General Marial Gatluak biba. General Thor Duŋ Tiet biba. Cɛ yɛ ner kɛ mal yɛn diaal. Ba raar kä ɣöö jɛ banɛ Kuoth Nhial la tɛth lɔaac kɛ dup diaal. Cä li̱w kɛ ra̱w ɛn tämɛ kä bɛ lɔth. Mun ni ɣöö kɔn la wi̱i̱n nɛy ni wän kɔn man Nuääri. Ɛn tämɛ bi man ja̱a̱n wi̱i̱ guäl. Ci ɣɔw tekɛ man jɔɔkni. Yɛn man jɔɔkni Nuääri diaal. Ci ɣɔw tekɛ man jɔɔkni. Kɛn ti waŋ a cieŋ a liakä rɔ̱k mun a waŋ. Ca lar imɛ nan ɣɔw pal kɛn kɛ waŋ dɛ kɛ tet. Go̱r kɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ bɛ tekɛ dɔlɔr tɔ dee cop. Ci gaat Bor cär cikɛ kɛc yɛk ɛ da̱ŋ dal. Ci dhɔl kɛ juɔc nyiman wuni. Ɣän nyiman wuni bäm buɔ̱ɔ̱m, ɣän nyam ya dap ɛ wuni pa̱ny. Ɣän nya Nuäär kä ŋuan. Ɣän nyiman wuni pa̱ny. Ca lar wä bä ko̱r tɛɛr kɔŋ a jɛ gaan maar kakä front line. Wuni wä thilɛ mi go̱m ŋä. Cɛ tuɔɔk yɛ thuɔɔk. Män jɔɔkni diaal. Män jɔɔkni ja̱a̱ni. A wec gua̱a̱r ciɛ tɛth lɔc mi thia̱k. Kɛ lɔcdä kɛ Kuoth ca raan. Kɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dɛ. Kuɛ cia. A nyuɔth jɛ Nuɛr weu. Ŋa̱c yɛn dɔ̱ŋ kɔlɔr yɛ käp cieŋ ëëdan cɛ rɔ nyɔɔr yet. Walɛ bikɛ tɔ̱c piny ɛ diaal. Nuɛr weu. Nuɛr weu. Ay Nuɛr weu. A ci rɛɛkdun to̱o̱l kɛ cɛ to̱o̱l. Ci rɛɛk to̱o̱l lo̱o̱ Nuɛr weu. Ci rɛɛk to̱o̱l tɛ nɔmɛ a lar dho̱l yali. Dho̱l nan cɛ wi̱cɛ kɛ ŋa̱t kä. Cɛ wi̱cɛ kɛ dhar kɔan. I'm sorry. Kɔ ciɛ gua̱a̱k ɛ kui̱ kɔ dee ti jiɛ lat, sorry. Kɔ give my language. Dho̱l yali liep tɛ riɛm yɛ lar thia̱ŋ a liŋ yi̱l. Ɛ ci par kun na jiö. Ɛ wi̱c mi yɛ kɛ ŋɛt kɔ lɔŋä ciɛ na jiö ŋän raan dee Riek Machar. Ba Riek Machar ba lony jiö ciɛ maar par kun lɔŋä kui̱c ɛmɔ wɛ a jiö ni dan wä käm ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Liep ca i̱ moc di tɔl. Ci yio̱o̱k kɛ dee kɔn ɛ ko̱r kɛ ji̱ kɛ ji̱n ko̱r kɛ kuethni diɛn ni politician. Cikɛ thuɔ̱k. Ɔ ji̱n nööbä kɛ nɛmɛ män ɛ ji̱n Par Kuɔl ji̱n ɛ gui̱dä. Kar Kuɔl. Ci nɛy lo̱k i̱ kuɛ luny kä cia luny riäk. Kuäär malä yia yiɛn yan ɛ moc kɔ opportunity kɔ Nuäärä. Jiɔni yɛn Nuäärä diaal wä ca ja̱ŋ joc. Ka wen ɛ canɛ duth kɛɛl. Ji̱ ram mi te gua̱a̱m ɛ weri biba. South Sudan viva! Viva! Murcha, viva! Ba raar kɔ lar kɔ nhial tɛth luay kä lar nuɔr diaal tɛth luay. Ci lɔcdä tɛth go̱o̱c ca ŋä dap ala nuɔr. Kä bä li̱w ala nuɔr. Ŋä nyam tɛth gat man dä bäm buɔ̱m. Ca ja̱ŋ joc. Ci ram pay ben ja̱ŋ yakä joc. Ci käk to̱o̱l. Wen bo̱o̱r. Ram mi kän wa̱rä kɛ yian agɔaa. Ka wen. Ci bo̱o̱r i̱ car käk to̱l. Bo̱o̱r i̱ car. Gat däman. Jɛn bɛ ŋa raar nɔmɔ. Ram mi tëë gul gul rɔ dee jiɛc ŋut i̱ rɔ gulɔ. Ji̱n ciɛ dee rɔ gulɔ ŋu mi gulɔ rɔ kä ci dap kɛ wun. Ci ja̱a̱ŋ a ŋɔc. Ci ja̱a̱ŋ a ŋɔc. A kä nööŋ la lia̱a̱c. Mäckiɛn diaal ɛ kɔn ɛ jiɔk kɛ thɔr gaŋ bi na wä köpɛ köpɛ ɛ jiɔk London ni cuɛ kulɛ gaak. Wur cieŋ gua̱a̱ri. Wur cieŋ gua̱a̱ri ni lak. Wur cieŋ gua̱a̱ri yɛ kulɛ gaak. Ɛn ta̱m ba raar kɛ ɣöö jiɔk gaat pur wä diɛw. Ka ca nöŋ yɛ yak yak ti kɔn kuɛk kä wä nyɔ kuɛk kä wä lorä. Cuarɛ kɛ lɛ päl cuɔp. Gaat pur wär kuɛk tɔ̱ ikä rɛy nyuari. Kä ja kɔr yɛn a bo̱r jiök. Lakin kuat diaal ikä duɔth. Guɔ̱r kä a lar yɛn i̱ gɔaa. Thilɛ cieŋ mi bi kään ci wi̱i̱ kä man ja̱a̱n kɔn ya niw. Tɛ̈t wur mi cɔal kɛ Wulony. Wuni ja̱a̱n diaal kɔn ci Kuɔl Manyaŋ bä nyuur kɔr yɛn. Wec gan bo̱r cɔ̱ ya nuŋ nieth. Ŋäc nyiman wuni. A rɔɔdɛ lɛ a duɔth. Gaat Pur Wäär. Ɛ la lɛ. Ŋa̱a̱kɛ kui̱ni. Ɛ kä ci cup. Kuanɛ kɛ tɛŋ ɛ yiw. A kɔn nɔŋ liay ɛ thil pä. Bä rɔɔdɛ lɔ̱ŋ ɛ täämɛ jɛn ɛ ben ŋä raar. Ŋän nyiman wuni. Ŋän nyam mi ca da̱k wi̱i̱ mi di̱i̱t. Lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ɛ Makuei Lueth, ɛ Makuei Lueth, a la̱rä mi tɔt mɛ wanɛ mɛ. Kuɛ cia a wee. Cia Makuei Lueth dee mi̱th. Makuei Lueth cuŋä ŋɔ̱ŋ kɛ da̱ŋ 91. Makuei Lueth wurɛ. Wurɛ yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ. Amen and amen. Say hallelujah. Amen and amen. Rɔɔdɛ ku ga̱r a pi̱th kä yɛn diaal. Ɔ ci Kiir yuɛt. Ba lar jɛ cɛ yuɛt kɛ ŋän ciɛ ŋän yɔ̱ŋ kɔŋ. Ŋän wä ko̱r jɛ nhiam ya dap ɛ wun. Ɛ Kiir lar mɛ tɔn mɛ wan mɛ wä ba Kiir cɛ yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mɔc nɛ kɛ wä jɛn ba wä tɛn cuŋ. Ci Kiir yuɛt. Ɛ tiɛɛl ciɛ yuɛt ci Kiir yuɛt. Nyɛ do̱r, nyɛ do̱r, nyɛ do̱r. Ci Kiir yuɛt. A wä gua̱a̱ wee thi̱n lɛ kɔn ni celebration wee gua̱a̱. Wanɛ thi̱n. Nyɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ. Yi Kiir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Congo, Uganda, Rwanda cɛ juɔr yɛ. Darfur bi duun naan cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Aŋgäl na cɛ juɔr yɛ. Yɛn a ciöt kɛn bɛ nuɔɔr kɛ ŋuan. Yi Kiir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Tɛk. Yi Kiir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Cakɛ riok go̱o̱r do̱r. Cakɛ go̱o̱r do̱r. Kɔn ya riok go̱o̱r do̱r. Ram mi thil kɔ gɔ̱r telefon. Cakɛ ca cuɔr mi jiääk kä nuɔr wi̱i̱w. Raan cuɔɔc. Cɛ gua̱a̱r kɔ cuɔr nuɔr wi̱i̱w. Dhamandat, wuk ca bi kuer tuk ci raan man raan. Ɛ kɛnɛ mɔ wuk kiɛ kiɛ. Yi Kiir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Ci ri̱i̱th ma a yɛ ciew ni ɣöö lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cop wec kä mɛ go̱o̱r mun kä rɔ kɔmɛ dieu a kɔŋ mɛ jiɛ mɔ rac. Yi Kiir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Kiir yɛ yuɛɛt. Jiɛɛ kɔmɛ do. Jiɛɛ kɔmɛ do. Okay, bye. Kui̱ yɛn tuɛt. Bä tiɛw ba ca duet duet ya ja̱ŋ naŋ kä yun mi ciɛ ma nyɛ do̱r, nyɛ do̱r liɛŋɛ ya gɔaa wec gua̱. Ci Kiir yuɛt, ɛ yɔ̱ŋ ciɛ yuɛt, ci Kiir yuɛt, bä diet ɛ ci yuɛt, bä da ci yuɛt kɛnɛ nyaarɛ kɛ diet ɛ yuɛt, that's why te nɛy rɛ ca̱ŋ. That's why te nɛy ko̱o̱r, nɛnɛ yɛ tekɛ leni rɛy rööl Europe. Ca ciɛ mi thia̱k kɛ ŋɛ̈ny mi te rɛy riɛk. Kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱ri diaal ciɛ mi dee nööŋ mɛn ɛ gat ker jiö. Ci bäny yuɛt. Ci tiɛɛr yɛ yuɛt. Ci bäny di̱t yuɛt. Bye. Bye.